Ça, c'est chez moi, dans le quartier du Mylan, à Montréal, au Canada. Tout le monde croit que je suis un Canadien français. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne le suis pas. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne le suis pas. Les gens qui ne croient qu'à leur vérité m'appellent Léo Lozo. Que je ne suis pas son fils, parce que cet homme est fou et que moi, je ne le suis pas. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne le suis pas. Il se tenait caché. Je n'ai jamais vu le visage de mon vrai père. Thomas, ma che ci stai facendo ai miei pomodori? Ti sto dando la vita ai tuoi pomodori. E finisci la bestia che me li sporcherai tutti. E chi se ne frega dei tuoi pomodori? Questo è il carico che va in America, eh? Sì. Ah, buongiorno, signore. Guarda questo bello. Quanti? Cinquanta soldi. Un momento. Buona prendere. Bella, pensiero. Devant l'affolement de ma mère, le docteur n'a pas eu le courage de lui dire qu'elle était enceinte d'une tomate contaminée. Depuis ce rêve, j'exige qu'on m'appelle Léo Lozone. Personne n'a le droit de dire que je ne suis pas italien. L'Italie, c'est trop beau pour n'appartenir qu'aux Italiens. Entre ma chambre et la Sicile, il y a 6889 kilomètres. Entre ma chambre et le logement de Bianca, il y a 5,80 m. Et pourtant, elle est tellement plus loin de moi. Bianca, mon amour. Il suffit de 3 mots pour écrire Bianca, mon amour. J'ai pris le chemin le plus court.
Je ne cherche pas à me souvenir de ce qui se passe dans un livre. Tout ce que je demande à un livre, c'est de m'inspirer ainsi de l'énergie et du courage, de me dire ainsi qu'il y a plus de vie que je peux en prendre, de me rappeler ainsi l'urgence d'agir. C'était le seul livre de la maison. Je ne me suis jamais demandé comment il est arrivé là. Il était épais. Les mots serrés les uns sur les autres demandaient beaucoup d'efforts de concentration pour livrer leurs secrets. À la maison, je n'avais jamais vu personne lire ou écrire. La télé et les panneaux publicitaires occupaient mon esprit. Au début, j'en lisais les passages soulignés sans trop comprendre. Je me souviens d'avoir voulu abandonner parce qu'il n'y avait pas d'image. Je trouve mes seules vraies joies dans la solitude. Ma solitude est mon palais. C'est là que j'ai ma chaise, ma table, mon lit, mon vent et mon soleil. Quand je suis assis ailleurs que dans ma solitude, je suis assis en exil. Je suis assise en pays trompeur. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne le suis pas. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne suis pas fou. Moi, je ne le suis pas. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne le suis pas. J'avais commencé à écrire tout ce qui me passait par la tête. Ma famille était devenue les personnages d'une fiction. Et j'en parlais comme des étrangers. Que je me souvienne, ce sont les odeurs et la lumière qui ont soudé mes premiers souvenirs. Ma grand-mère avait convaincu mon père que la santé venait en chien. Pleure pas, mon chéri. Fais comme maman. Pousse, Léo. Pousse, maman. D'aussi loin que je me souvienne, ce sont les odeurs et la lumière qui ont soudé mes premiers souvenirs. Ma grand-mère avait convaincu mon père que la santé venait en chien. Alors, tous les vendredis, nous devions subir un traitement choc au laxatif pour nous purifier de toutes les maladies du monde. Mmh.
Léo, Léo, Léo. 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 Viens, Léo. Viens voir papa. Viens, mon gars. Ça fait pas mal. Léo, Léo, Léo. Viens, Léo. Chier était devenu une obsession dans la famille. Aussi loin que je me souvienne, il y avait un rat dans la baignoire. Et puis, il y eut un soir où il y avait aussi une dinde. Que ma mère avait gagné au cinéma. Elle était grosse et sale. Ce qui lui restait de plume était tout humide et sentait mauvais. Chérie, fais comme maman, mon amour. Fais comme maman. Pleure pas, mon chéri. Fais comme maman. Hasta los hombres llama el Señor. Gloria a Dios en las alturas y en la tierra. Hasta los hombres. Hasta los hombres llama el Señor. Lui, c'était le dompteur de verre. Le dompteur passait ses nuits à fouiller dans toutes les poubelles du monde. Il ne s'intéressait qu'aux lettres et aux photos. Il portait chaque sourire, chaque regard, chaque mot d'amour ou chaque séparation, comme s'il s'agissait de sa propre histoire. Inappropriée, émotive et amoureuse. Mais faut-il chercher inutilement à l'attendrir ? Je me demande encore. Son padre, coccolato dalla più deliziosa famiglia che ci sia al mondo. Il n'y aura pas de mur si translucide soit-il qui l'empêchera de garder un œil sur toi. Le dompteur croit que les images et les mots doivent se mêler avec la cendre des vers pour renaître dans l'imagination des hommes. Il faut rêver, Léolo. Il faut rêver. Il m'a fallu longtemps pour comprendre qu'il était la réincarnation de Don Quichotte et qu'il avait décidé de se battre contre l'ilotisme et de me protéger du gouffre de ma famille. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne le suis pas. Moi, je ne le suis pas. Juste le papier. Commence par ramasser des vidanges. J'ai rien à faire avec ça, il est cassé. Même si le disque était brisé,
Je me souviens d'avoir gardé l'album pour sa pochette. Ah ouais, Léo, je te paye pour travailler. Hi, Mo. Hey, Mo. You still buying from the little Frog Brothers? Listen, Mo. I can get you all the paper you need at a better price. Hack me this skin shiny. No, I'm serious, Mo. Ramasse le reste puis mets-les dans la voiture. Travaille bien, ce petit Léon. Fernand, t'écoutes pas. Le papier, c'est ma business. Tu peux pas continuer à nous faire de la peine comme ça. Hein? On s'entend? Lozo. Écoute-moi, Lozo. Il va falloir que tu changes de ruelle. Parce qu'ici, ici, c'est chez nous. Depuis ce jour, la peur avait donné à mon frère Fernand une raison d'être. Allez, Boucu, mets-en les cailloux. Faut que ça soit pesant. Mets-en, c'est pas grave, ça déborde. Plus jamais Fernand n'aurait peur de personne. Et quand mon frère sera une montagne, moi aussi je n'aurai plus peur. Et j'irai dans toutes les ruelles du monde dire aux crottés de cette terre ce que je pense d'eux. Malheur à ceux qui ne pencheront pas la tête sur notre passage. Même les Arabes et les Juifs auront peur de moi, tellement je serai haut debout sur les épaules de mon frère. Je me réveille très tôt. Mon retour du champ des rêves est brutal face à l'entrée du pays du quotidien. Comme depuis toujours, je dors avec Fernand. Un grand lit, celui des grands-parents, usé par mes parents et brûlé par nous. Ma main gratte des chics de gomme collés sous le matelas qui datent du temps où mon père
avait peur de réveiller ma mère avec son haleine d'homme des tavernes. Malheur à ceux qui ne pencheront pas la tête sur notre passage. Même les Arabes et les Juifs auront peur de moi, tellement je serai haut, debout, sur les épaules de mon frère. Si tu te laves les mains, là, tu peux venir t'asseoir et manger de la tarte. C'est pas Mamelozo. Il est comme neuf, il est dans le plastique. Qui n'était pas un homme méchant, avait quand même déjà essayé de me tuer. Les enfants, faites attention pour arroser papa et maman. Vous mangez des chips. D'avoir eu peur et d'avoir rêvé à la beauté du trésor. Peut-être parce que je savais que j'étais déjà mort. Je me souviens surtout de la blancheur de cette lumière que je voyais pour la première fois. C'était un cri épouvantable,
un grand je t'aime qui avait la résonance du fond de l'âme. Je t'aime, maman. Ma mère avait la force d'un grand bateau qui voguait sur un océan malade. Essaie d'être gentil cette fois-ci, Léo. Maman, Léo, c'est ça, ben oui, Tony. Mais là, quand le docteur te parle, essaie de lui répondre. Fais ça pour ton bien. Quelquefois à l'hôpital, il y avait aussi ma sœur Nanette, ma sœur Rita, mon frère Fernand, et puis mon père. Comme si l'hérédité de mon grand-père avait frappé la famille de plein fouet et que la petite cellule de trou s'était déposée dans le cerveau de tout le monde. Bonjour. Qui parle en premier aujourd'hui? Et pourquoi pas toi, Léo? Parce que moi, je m'appelle Léo Lolozone. Et qu'on ne parle pas des gens qu'on ne connaît pas. Ma il sogno è il mondo mio. Tu sai che oggi lascerei la mia realtà. Capisci me? Sì. Un destino è un campo di grano, povero triste dolore profano. Tutto strano è, ma non è per me. Encouragée par sa mère, elle pleurait la Sicile. Sa voix déchirée frôlait le talent. À cette époque, nos quelques années de différence semblaient une frontière infranchissable. Et je vivais mon désir dans le silence. Rarement, il nous arrivait d'être tous ensemble à la maison. Et on avait l'air d'une vraie famille. As-tu fini d'être toujours des nuages? Tu serais mieux de faire tes leçons au lieu d'écrire tes histoires. Mon père était un homme comme tant d'autres. Un chien qui mordait dans sa chienne de vie. C'était un petit, baquet, aux pommettes rouges. Des rides le dessinent sans parler de son visage, si ce n'est que pour crier l'âge qui les ont creusés. Un air entre un bonjour et un adieu, celui d'un éternel midi sans façon, entamé par une poignée de temps. Un front étendu jusqu'au lendemain de son menton, où un coup s'agrippe désespérément à des épaules badonnantes. Nanette, ma belle Nanette. N'en veux pas. Quelquefois, ils étaient au même niveau dans leur délire.
et c'était facile de les visiter le dimanche matin dans la grande salle. Mais d'autres fois, il fallait se promener partout pour voir tout le monde, et les corridors étaient immenses. Il arrivait même qu'on doive y passer la journée. Volé mon bébé Léo. Ils m'ont volé mon bébé. C'était les beaux dimanches de l'hiver. Étrange, angoissant. Puant, sans amis, sans lumière, caché au plus profond de la terre, ma sœur, la reine Rita, était devenue la gardienne de ma collection de bébites. Ton pot de bébête. Oh non, Rito. Non, pas mes temps. Tiens, prends ça, mais pas mes temps. Léo! T'attends pas! Pousse pas, papa! Pousse pas, là! Pousse pas, tu vas être content! Mon père était encourageant comme un coach de baseball. La merde le rendait fier, comme si je revenais de la guerre. Mon amour. Mon bel amour. Elle était chaude et amoureuse. Mon seul. J'aimais quand elle m'enlaçait dans sa graisse.
L'odeur de sa sueur me calmait. Un soir, mon père découvrit notre cachette et condamna la porte de la cave. Pris au piège par la lumière du jour, seul, sans royaume, sans grouillement de bébite pour la calmer, ma petite sœur fragile, la reine Rita, s'abandonnait à la dérive. Jeune Fernand avait eu beaucoup de problèmes à l'école. En cinquième année, il avait été mis dans une classe d'attardés qui regroupait des schizophrènes, des psychopathes, deux jumeaux épileptiques, un travesti et un albinos. Même dans cette classe, il avait échoué les examens de fin d'année pendant 3 ans. Madame Lozo. Un jour, un orienteur en visite à son école lui demanda de faire un dessin. Après 1 heure, il remit une page blanche et insista qu'il avait dessiné un lapin blanc dans la neige. Dans la neige, sur les deux côtés. Mais oui, mais il est là, vous le voyez pas, il est là. Monsieur le directeur, c'est parce que vous pourriez... Orienteur, madame, pas directeur. Monsieur l'orienteur. Ben, vous pourriez peut-être m'orienter. Et me dire quoi faire avec un garçon de 14 ans qui va pas à l'école. Je suis désolé, madame Lozo, ça pourra pas continuer comme ça. Désolé. À la maison, mon gars. 3 jours plus tard, il commençait à travailler chez Dominion Glass. Mais pourquoi tu fais? Tu chies puis tu pis autant que moi. Même avec toutes tes années d'études. Moi, si je serais à l'école, j'étais 40 ans. Petit bonhomme m'a pas fait chier que son maudit 15 piastres de pension. Mais pourquoi qu'ils se prennent? Ils m'ont collé en 5e année dans une classe de demeurée. Ils me passaient pas normal. Qu'il n'y en ait pas un qui me fait chier aujourd'hui. Oui, va avoir mon poisson à la gueule. Fais pas ton malin, Léo. Tu viens du même truc que moi. Puis oublie pas que je passais là bien avant toi. Je joue pas dans le manger. C'est bientôt le printemps. Les oiseaux n'arrêtent pas de brailler qu'ils en ont assez de l'hiver. Fernand les accompagne avec un ronflement gras et morveux. Le cœur me tourne à chacune de ses inspirations. Il est en position fœtale. Sa petite camisole est le seul bouclier de sa pudeur. Il repose aussi conscient que d'habitude. 200 livres de muscles. Un beau petit bébé trop gras. Côté et celui de Fernand.
Le sien s'élargit à mesure que ses bras enflent. Il y a sa radio et mon tourne-disque dans la chambre. La radio de Fernand a la priorité du fait qu'il paye pension et que ses biceps enterrent ma musique quand il se fâche. Et une nuit, j'ai enfin compris d'où venait cette lumière. C'était Bianca, qui depuis longtemps chantait pour moi dans le fond du placard. Il suffisait de prendre le temps d'écrire. Bianca, mon amour. Mon bel amour. Mon seul amour. Mon Italie. John and Mary étaient nos guides de la langue anglaise, les modèles de la bienséance parfaite. John has one mouth. À l'école, il me semblait que j'étais le seul inquiet, le seul à angoisser parce qu'il manquait des détails au corps de John et Tintin. À 12 ans, je savais que nose voulait dire nez en anglais. Et que le Congo était une ancienne colonie belge de l'Afrique équatoriale. Mais personne ne parlait de cette queue qui gonflait entre mes jambes. Elle était absente sur le tableau des organes de John. Je connaissais ni le nom anglais, ni le mot français de cette chose. Et pendant longtemps, j'ai cru que les Anglais n'en avaient pas. Yeah.
vrai. Léo, ouvre la porte, je vais tout arracher. Oui, attends, j'arrive. Attends. Léo, t'as pas retenu, là. Ah oui. Attends. Léo, tanné. J'arrive, Léo, là. Oui. Tanné, là. Ouvre pas ça tout de suite. Léo. Attends, une minute. Tanné. Ah ouais, j'arrache le bout de la chaise, t'ouvres pas, là. Ouvre là la crise de porte, je tanné, là. Ah oh, oui. Oui, j'arrive. Oui. Qu'est-ce qui se passe là-dedans? Parce que je prends mon bain, puis l'eau est chaude, je me suis bien pris. Ça sent drôle, ici. Non. Voyons. En tout cas, je suis où arrête d'être prêt à aller. Je ne vis plus le rose, un rose sale, un rose mort. Je ne sens plus ma chair, je n'y suis plus. De plus en plus attiré par le plaisir, j'en oubliais Tintin et que le Congo belge était devenu le Zaïre en 1960. J'étais obsédé. Tu as volé, a volé, a volé, a volé, a volé, a volé l'orange. Tu as volé, a volé, a volé l'orange du marchand. Non! Tu as volé, a volé, a volé, a volé, a volé, a volé l'orange. Tu as volé, a volé, a volé, l'orange du marchand. Non, tu vous êtes vous, c'est pas moi, j'ai pas volé. Fernand n'arrivait plus à s'épuiser lui-même en faisant ses push-ups. Alors, il me payait pour que je m'assoie sur ses épaules.
C'est ainsi que j'ai commencé à prendre plaisir à la lecture. Tiens, t'es sûr que t'en veux pas? Non, non, j'aime pas les animaux morts. Tiens, regarde ton frère, lui. Il aime ça. Il y a du fer là-dedans, en plus. Il est fort, lui. Qu'est-ce que c'est ça? Je sais pas, moi. C'était peut-être un cochon qui avait des pierres au foie. Aussi loin que je me souvienne d'avoir bandé, il y avait Bianca. C'était le nom d'une belle voisine sicilienne qui n'avait jamais vu l'Italie et qui venait me garder à l'occasion. Mon grand-père arrondissait ses fins de mois. Oh non! Non, pas avec le silo. Fais-le avec amour. Ti ho già detto di no, non mi va. J'aimais me réfugier sous l'eau. Le fond de notre piscine était d'un bleu azur. Il y avait un trésor de pirates dans une épave éventrée. J'ai commencé à voler pour m'acheter mon premier masque de plongée. Toujours confus entre mon envie de vomir et l'envie de me branler. Entre celle d'haïr cette fille ou d'être jaloux de mon grand-père au point de vouloir le tuer. Tu l'as encore une fois? Non. Sono vecchi e gialli. Secchi. Anche lavati puzzano. Allez. Sale cochon. Ma mère nous a fait cadeau d'une belle rose en plastique. Elle doit égayer la chambre parce qu'une fleur est une image, ou plutôt une idée de la nature. Son rouge écarlate est étouffé par la poussière qui l'enterre de plus en plus à chaque jour. Si au moins quelqu'un de la famille pouvait s'apercevoir que cette fleur manque de naturel, avec sa petite étiquette dorée, made in Hong Kong collée sous un pétale. Pourtant, il suffirait d'un petit geste sans effort de ma part pour décoller cette étiquette et pour commencer à croire à cette illusion. Mais je refuse d'y toucher. Je ne veux pas prendre ma place dans ce cimetière des morts vivants.
Et voilà que mes orteils me rappellent que je suis là. Ils sortent d'un petit trou au bout de ma couverture. De jour en jour, sans m'en apercevoir, je réussis à passer un orteil de plus que la veille. Demain, ce sera mon pied entier, et puis ma jambe. Bientôt, mon corps y passera. Je sens déjà que je dois quitter cette vie avant de m'étrangler avec ce trou. Hé, hey, pas de course d'incognito, monsieur. Vous êtes monsieur Réguire, le professeur de Léolo. Léo qui? Léo. Léo Lozo. Ah oui, oui. C'est son père? Non, un ami comme ça. Vous avez lu les textes de Léolo? Vous devriez jeter un coup d'œil là-dessus. J'ai 40 élèves. Il fallait que je leur donne une heure de plus à chacun par semaine. Je passerais mon temps ici. De toute façon, Lozo, comme tous ceux qui sont ici, se dirige vers l'école du meuble ou de mécanique automobile. Les plus intellectuels vont finir par écrire des tickets s'ils sont admis à l'école de police. La poésie, vous savez, c'est pas ça qui change un piston dans un moteur. Non, mais vous êtes son professeur. Vous pourriez peut-être le guider dans certaines lectures. Hey, écoutez, hein, je suis le troisième prof à prendre en charge la classe de Lozo cette année. Les deux autres ont été battus par les frères des élèves. Ma spécialité, moi, c'est pas le français, c'est le judo. Puis j'ai l'intention de finir l'année. J'aimais Fernand pour la tendresse de son ignorance. Parce que moi, je rêve. Moi, je ne le suis pas. Je vais pas être encore obligé de prendre l'autobus pour être ramassé au terminus. Hey, j'avais même pas fini mon sandwich.
sandwich! C'est pas en mangeant des sandwichs par regarder bateau passer qu'on pourrait être payé ta bécane. Grouille-toi, bouge-toi le cul! Tu me donnes un coup de main? Si tu avais le meilleur prix, je pourrais tout prendre. Et chaque semaine, tu me tapes de 25 cents. À t'écouter, il faudrait tout te donner à l'œil. Pour le saut. C'est bien trop cher, Fernand. C'est tout rouillé. Dis donc, t'as-tu déjà travaillé dans ta vie? Oui. Ça mord. Sors la poignée, donne un coup. Ouais. Mon père, j'ai perdu. Je t'avais dit de tourner la poignée. Non, tu m'as dit donner un coup. Non, j'ai dit tourne la poignée. Non, tu m'as dit donne un coup. C'est bien, mon loup, que tu sois pas de mauviette. Tu vas pouvoir te la payer, ta bécane. Fernand, fais-moi un prix. 3$, c'est trop cher. Mon petit frère s'est pogné une pneumonie à plonger dans cette merde-là. Puis tu trouves ça trop cher. Deux piastres, puis deux anguilles avec ça. Ça fait ton affaire? OK, je les prends. Los hombres, hasta los hombres llama el Señor. En las alturas, hasta los hombres. Get the hell out of my sight, okay? Go! Come on! Ah!
Oh! Hey! Si c'est pas les Frog Brothers, on perd ça. Hey, Fernand. Ben Waiter était bon avec toi, hein? Par exemple, on payant de faire travailler son petit Léo. Hey, aujourd'hui, tu nous écœureras pas. Tu veux vraiment que mon frère qui t'arrache la face et qu'il te fasse manger de la soupe, hein? Tiens, salut. Wouhouhou! C'est-tu du vrai sang, hein? Fernand! Hey, Fernand! Oh! As-tu pris des vitamines pour ton nez? Ah! Oh, c'est beau, ça, Fernand. Ah, je peux te toucher? Hey, Ken. Hey, tu veux-tu voir quelque chose de beau? Check. Check ça. Là, tu vas voir quelque chose de beau. Hey! Viens-t'en, Fernand. Viens-t'en me battre. Oui, viens-t'en. Ah oui, viens-t'en, Fernand. Viens me battre. What are you, chicken shit, Fernand? Viens me battre. Ah oui! Viens-t'en, Léo. Fernand! Ah oui, viens-t'en, Fernand, viens me battre. Fernand, Fernand! Fernand, viens me battre! Lâche ma pistolet! Mais Fernand! Oh, il est fou, viens me battre! Oh oui, Fernand, viens me battre! Et ce jour-là, j'ai compris que la peur vivait au plus profond de nous-mêmes et qu'une montagne de muscles ou un millier de soldats ne pouvaient rien y changer. Jugé et condamné comme responsable de tous les problèmes de la famille, dans un moment de détresse, j'avais décidé de tuer mon grand-père que j'aimais bien. Thank you.
Dire tentative de meurtre. Tu n'as jamais été violent. Tu vas te détruire si tu continues à croire que ton grand-père porte toute la responsabilité de ce qui se passe dans ta famille. Ta mère est forte. Très forte. C'est une force de la nature. Elle n'a jamais craqué. Malgré toutes les épreuves qu'elle a dû traverser. Léo, tu lui ressembles beaucoup. Je connais ta peur. Mais j'y peux rien. Si tu n'acceptes pas de me parler. Fermer le son, j'ai la moitié d'un petit bureau de travail. Quand Fernand n'en a pas besoin pour compter son éternel 42 piastres qu'il gagne à la Dominion Glass. 27. Été au cinéma. Cinéma. 2 piastres. Manger un chip. Chip. Une scène. L'autobus. Il me suffisait de lire ou d'écrire, et elle revenait chanter pour moi. Le dompteur avait raison. Il y avait un secret dans les mots mis bout à bout. Solo il sogno è per me la realtà. Un amico sai cosa te ne fai? Inutile, fuggevole. Tutto bravo è, ma non è per me, lo sai. Il sogno mio è vero ormai. E sveglia il tempo, e sveglia il canto, e tu lo sai. Thank you.
vie encore mon amour. Mon seul amour. Mon bel amour. Bien comme mon amour, mon bel amour, mon seul amour. Un camelot crie dans le vide. Il y a encore assez de sang ce matin pour entacher 100 pages. Il y a encore assez de gens qui les achètent pour assouvir leur rage. Je dégaine mon pistolet et tire les voitures. Je regarde dans mon canon et je pointe mon père. J'ai envie d'y mettre un pétard gros comme toute la planète et de lui foutre au cul. Parce que j'attends l'autobus et que c'est tout. Et que j'attendrai la semaine prochaine. J'attendrai encore. Tous les dimanches, nous partons en autobus faire un pique-nique à l'île Sainte-Hélène. Comme mon père n'a pas de voiture, c'est un peu notre campagne au coin de la ville. On s'ennuie près des quais à regarder passer des bateaux qu'on ne prendra jamais. On mange des concombres sur le gazon. Que je me coince le canon dans la narine et que j'éparpille ma pensée un peu partout. Les vaches. Ça leur donnerait un bon coup de me voir péter avant ma pension. Quoique l'instinct m'y aurait conduit directement, j'ai quand même demandé le numéro de sa chambre. Je me sentais tout drôle après avoir dit son nom, parce que c'était aussi le mien. C'est la seule fois que j'ai osé caresser ma sœur. À cet instant, je ne pouvais m'empêcher de penser à autre chose qu'une très belle séquence de film. Et comme toujours, je me regardais jouer à la vie. Léo Lozo, que je te vois plus jamais! Amener des bébêtes vivantes à l'hôpital. Garde pas ça dans ta chambre, ça pue!
pas un site qui serait capable de le faire. Mettez 5 piastres sur la table, puis je vais le faire. Y'en a pas un site qui serait capable. Même pas toi, même pas toi. Y'en a pas un qui oserait. Mettez 5 piastres sur la table, puis je vais le faire. Cette nuit, Ticu Godin va rentrer tard. Sa mère va lui examiner les doigts. Elle s'inquiète vraiment à savoir si Tiggy fume en cachette. Non, Madame Godin. Votre fils s'enfile tout ce qui bouge. Il a la piscette dévorée par les bactéries. Il avale toutes les pilules qu'il trouve pour vous oublier. Le dimanche, quand vous l'obligez à prendre son bain pour se rendre à l'église, il en profite pour se prostituer avec son coach de hockey. La viande blanche se vend mieux. Mais surtout, ne vous inquiétez pas. Il fume pas et s'étouffe à tout coup. Le cul, je l'ai découvert entre l'ignorance et l'horreur. Au plus profond de nous-mêmes, on savait tous que l'argent n'était qu'un prétexte et qu'il le ferait de toute façon. Mais le jeu de nos gageures calmait l'angoisse de la peur. La pauvre chatte ne s'est pas défendue. Elle n'avait plus de griffes. Madame Ouimet prenait soin de ses rideaux. Quelle chance pour toi, Milou. Ticu Godin n'avait pas Tintin comme voisin. Courage de mon amour pour Bianca. Je me contentais de jouir avec Regina. M'arrivait de passer de longues nuits à lire ou à écrire des dizaines de pages sans la voir. Bianca était devenue très exigeante. Elle savait que je la trompais avec Regina et elle avait décidé de me punir.
Fais-moi pas ça. Pas toi. C'est trop fort. Léo, reste pas. Va-t'en pas. Léo, fais-moi pas ça. Léo, non. Parce que moi je rêve, moi je ne le suis pas. Parce que je rêve. Je rêve. Parce que je m'abandonne la nuit dans mes rêves avant qu'on ne me laisse le jour. Parce que je n'aime pas. Parce que je n'aime pas. Parce que j'ai eu peur d'aimer. Je ne rêve plus. Je ne rêve plus. Parce que moi je rêve. Moi je ne le suis pas. Parce que je rêve, je rêve. Parce que je m'abandonne la nuit dans mes rêves. Avant qu'on ne me laisse le jour. Parce que je n'aime pas, parce que j'ai peur d'aimer, je ne rêve plus, je ne rêve plus. Il faudra diminuer la dose de l'ergactyl à 100 mg intramusculaire. Je ne rêve plus, je ne rêve plus. Je ne rêve plus. Je ne rêve plus. Je ne rêve plus. Demain, vous le placerez avec les autres membres de sa famille dans la salle commune. Vous, la dame. Vous l'audacieuse mélancolie, qui d'un cri solitaire fend des mâchères que vous offrez à l'ennui. Vous qui hantez mes nuits quand je ne sais plus quel chemin prendre de ma vie, je vous ai payé 100 fois, mon dû. Audacieuse mélancolie, qui d'un cri solitaire fendait ma chair que vous offrez à l'ennui. Vous qui hantez mes nuits quand je ne sais plus quel chemin prendre de ma vie, je vous ai payé 100 fois, mon dû. Avec les braises du songe, ne me reste que les cendres du nom du mensonge que vous-même m'aviez dit d'entendre. Et la blanche plénitude, qui n'était pas comme la vieille interlude, mais brune d'état, la cheville fine et maligne, qui m'a piqué la peine d'un sein pointu en qui j'ai cru, et qui ne m'a laissé que le remords d'avoir vu le jour naître sur ma solitude. Give me a Winchester rifle and a whole box of shells. Blow the roof off the goat barn, let it roll down the hill. The piano is firewood, Times Square is a dream.
fowl lay down together in the cold, cold ground. The cold, cold ground. Et j'irai me reposer, la tête entre deux mots, dans la vallée des avalés. Léolo.